iti masakbayan mo. Nadamag mo ka din nga dakanumat kaya mon kayan ayat ni Jeffrey nga anak ta. Awan maramidan ta. Ta karbengan na dayta. Ngem, masapulasan ang mamirmiraot ti asawain na. Day tangarod ti pakasurunak. Sigod kano akaadalan ng anak lang ti tagaaway. Taga-away? Ay, sa anak laki di nga manugot at taga-away lang ti maasawa ti anak ta. May sa ama bigbigbig a negosyante ti anak ta. May sa ama narawid-wid iti may sa aminasan. Di adal ka din ay tataga-away. Saan ka no? Isa masurunak unay. Nadamag ko ang mata pobre ka no ti dadakkel ti kayan ayat mo. Imbag no di da kanto iruruman. Saan matadagi ti dadakkel na ti kabalay kunto nang. Agin inayat kami ka ni Jeffrey. Imbag kumaa no aglasin kayo adagos. Sa maysa, kanayon nga awan ni Jeffrey J. Balayda, tasabalit ti ayan ti trabaho na. Lumasin kami to kano no makaipatakder iti bukod may abalay nang. Mayat metlaeng ti aglasin. Ngam ti makikabkab balay. Uwan ko maa, ngam awan pa'y mati na ipatakder abalay ni Jeffrey. Jak maawatan no apay amadandanagan ang. Bagayak tulat tanadag iti pakaikamangak. Tapno didak tagibasitan nang. Uwan anak ko. May mayat metlaeng tinapakumbaba. Ngam tinapalangguan. Anya ka di tinagan ti babae ang mga opisina iti minasan. Jay akas-kasera dito balay ni Tanya iti asidagtistor na. Di ka di agtrab-trabaho iti opisina ni Jeffrey nga anak ta. Tintin tinaganday chay. Apay ka di. Naisam na di nga ubing no agsabat kami. Nadamag ko nga gusto ka no iti anak ta. Ngam saan sa kayat ni Jeffrey. Alukuyin ta ni Jeffrey. Padadyalangan ti ikalay sana. Saan kat at ti taga-away? Mayat tinapanunot mo. Into nagkita kami kin ni Tintin, kasaritak. Ibagak akayat kong agbali na manukang. Imbag na tagtrab-trabahon. Sana kas iti taga-away nga awan trabaho na. Imbag tasimmangpot kaniho. Ada ka din napat nagapagsaritaan tayo, mami? Kayat mi ngamin kin ni dadim, nga armam ko man ni Tintin. Amang opisina ijay iman manihar mo aminasan, iho. Anya? Diyak kayat ni Tintin, mami. Adan ka ayan-ayat ko. Isuti ay ayatan. Adda ka di pa kay ranudam iti day di akayan ayat mo? Maipanakkel mo ka di iti kaghimungan? Uray anya ti kasasaad ni Juliet. Ay ayatek lata, mami. Anya ka di ti adday ti day chay a Juliet. May mayat ni Tintin, adda trabaho na. Saan ati trabaho ti may sa babae ti kayat ko, mami? Nasingpat kang napintas ni Juliet. Saan ang napintas ni Tintin no maikat lagi ti kolorete ti rupa na? Naimbaga bigat yun na. Agmano akman. Bindisyonan na kakumati Diyos, Barok. Agtugaw ka, tay nakayaban ni Juliet. Madamati laban na ijay gripo di tarwar. Pagsasaritaan tayo kumati may papaniti panagkalay sa amin, nana. Agkalay sa kayon, Barok? Wan ko ma. Agabrodak namin. Tada importante apang ibaunan ti kumpanya kanyak. Kaya't ka di ti dadakkel mo nga ikalay sam ti anak ko? Saan nga'y suda ti rumbang agpili iti para kanyak, nana? Manamnamak ka di anatalgad ti anak ko. No panawam ije balayo, Barok. Saan kayo ngagdanag, nana? Sigurado ka saan ngagliday ti anak yu iti sidong ko. Agyamanak no kasta, Barok. Hintayo ko mamakisarita iti ina ni Juliet, Daddy, Mami. Mabalin ka di nga tantan pa iti papantayo tamad-mad iti rikna. Anya ka iti marikrik na yo, Mami. Imbaga ti doktor ko nga da kano sakit ko iti puso, iho. Kanayon ngamin ngagsaksakit ti barukong ko. Alang aron, ibagak dahi ta ka ni Juliet.
man nakaawat unay da jay. Agyaman ak unay, ta saan kang aganat adanunan tayon day a Juliet. Alang rod, mapanak pa iji opisina, mami. Sige anak, aginanaak matan ta nasakit manan ti barukok ko. Anda ka din agas yo, mami. Ay nayon naman nga ron ti igatang ko iho. Amang ano agkurang kat nagngingina dagiti agas ko. Apay nga imbagam nga dasakit mo iti puso. Kat saan mo nakasta ti imbaga ti doktor? Bay anak kadilaeng, bareng saan pa'y amang asawa ti anak ta. Awan mo trabaho mo. Awan pangalaan ta iti igatang ta iti masapsapul ta. Narigatan ti agbirok iti trabaho. Ta nataengan ako. Narigat ti agaplay iti kastoy nga edad. No apay ngamin anang rikap ti kumpanya pagtrap-trabahoam. Nalugi ka nung arod ti kumpanya. Isang awan pa'y naalam yung benepisyo. Pribado ngamin na dyan. Ipagpag nami pa'y lang, barang adna maalam yung benepisyo. Italaang manan nga umay ka dito'y istoratin, Teng. Nagkwa ka di takalaang kasiram. Naibusahan na kiti shampoo, manang. Lakwan nakman. Sige ay mabit lang, ha? Oo, si kamot na ita napinta sa balasang. Da kayong matgayam na napintas. Manang tanya, nayon naman pa iti tinapay kan soft drinks, tag merinda kami man kan ni Nana Betty. Ay, saan kan nga agtaktak pa ay balasang ko? Ay, saan man, Nana? Itala ang anagrana tayo dito store. Madi ka no timang paay iti grasya, Nana. Ala, tapno di mo mat ko na. Awatak ti awis mo ang merienda balasang ko. At tuyan, ti soft drinks kan tinapay. Awatin yawn. Ay na. Nagmayat ko man no si katimanugang ko balasang ko. Mabalinla ko mga garam ti babae. Inaramit ko, Nana. Saan mo't adakas? No si katimang ipakita iti andang wano motibo balasang ko. Anya ti kaya ti asawa, Nana? Ipadlaw mo nga gusto ka kankuana, basang. Nangag ko tirabak mo kanitintin itay, manang. Kasanaw no paypaysun na. Awan dakas na. Balasang ni Tintin, baro matyanak ko. Saan ka diya may sa kumpanya ti ayan ti trabaho da, manang? Day tangarod kat, may mayat no agkatuluyan da, tagkatrabahon da. Manarawid-wid ti anak ko, idinto ta sekretary amot ni Tintin. Agdumadala ang iti departamento. Kawatan nga raw, da kanayon da ngagkita. Nalabit, sabali ka nung amin ti opisina ni Tintin. Tasaan nga iso ti sekretary ni Jeffrey nga anak ko. Adnan to nga rod sekretarya manugang mo, manang. Sapay ko ma. Diyak kayat ti taga-away amanugangan. Hello, sir. Panagmimerienda. Mabalin ka di nga awisan ka iti kantin. Thank you langan, miss. Anday samsambot ko papeles. Masapol ang malpas ko, agingat madamdama. Anda umaya makasapol iti papers. Siga ti bukas iti may sa department. Pagurayam no asino man day ta makasapol iti papeles, sir. Saan ko ang mabalin nga itantan no mabalin ko mat nga aramida nita? Okay. Ada ka di order mo iti kantin taalaag parakan ka, sir? No, thank you langan. Adda kape kang tinapay dito opisina. Kasta ka di, sir? Okay, sige. Inak nga rodan, sir. Di nakpayawisan ang makikapikan ko na. Antipati ko. Nga makita man no aginggat ka ano, ti kinatangkan na. Umay ka no dya aggatang kan agburas iti manggata, anak. Agluto ak nga ron iti ipamerienda kan pangaldawan da no kasta, nang. Ibaglakit din. Taado matibo nga dagiti mangga kan saba. Ngayon mula tayo pa'y ide kanday di tatang mo. Wan nga ron, nang.
Dakkel mo ti mapaglakwan tayo. No kas di apanawon ti panagaapit dagiti prutas. No awan siguro dagita pagburburasan ta iti ila ako ta. Agrigat lakit diti biyag ta. Wan nanang. Ngam uray at data dito away. Saan tamat nga grigrigan? Word, anak ko. Ada pa'y ba't may duldulin ta? Uray kaskasano? Pagmayatan na dito away. Taadalat ta mailako no nagagat kalakit di nga agmula. Pakairanudan taunay ti inadal mo. May papan iti agrikultura. Iso a pinilit ti may papan iti agrikultura. Tap na maasikaso ta analaing dagiti mulmula ta prutas nang. Pakalaglagi panta dagita amulmula ken ni tatang mo. Kunak man, no dandani kayo makisarita iti asawaem. Jack pa'y nakit-kita ti asawaem, bro. Jack, kaya't nga ipakita kin ka taamok ti kinalaing mo iti babae. Ah, Nagpintas ti kaayan-ayat ko loko. oh. Nalabas kamat, bro. Addak ayan ayat ko. Angam, napimpintas ti kaayan-ayat ko. Makikalay sa kakadingag paiso. Apay, nakaskas daw ka di, bro? Ay, jay kaawan ti ipakpakita makayan ayat mo ti pagsiddaawa. Saan ka nagdanag? Taalaan ka aninong. Sika hamat, bro. Abay kumamot ah. Saan aninong? Pinagbalinnak mo't alakay una yan. Lakay ka mo't ngagpayson. Alangan mo tabakat. Si kamot na itabalasan ko. Anda ka dito'y tiyendaan. 5 basaklaan, nana. Ada ngamin impaala kanyak ti sabali nga opisina. Kasta ka di. Oh, kumusta nga'y tinagtulagan ta, basang? Kanayo na ka umasidag kan kuana. Ngam naatap mat, nana. Awan papanan na, no di umamo, basang. Naatanto paya kayo kat sumgad no kanayon amadadang. Sa bagay, ika gumaak. Imposible adinak matlaang talyaw, nana. Kasta man ti kayat ko, balasang ko, palaban. Na kayo matimangmangtad iti turat ko, nana. Namnamag ngagbalig kita. Namnamag ngagkamarmaris ta. So nga agkabagayan taunay. Ngam saan tamot a partners in crime. Ta saan tamot a kriminal, nana. Saan ta kriminal? Tanasingpot tabat. Wan. Kaslata anghel. Correct, nana. Nadlaw ko nasaranta kayo. Takanayan kayo pa emapan makimarites di testor. Agsagana kay kidi. Tayntay makisarita itayan da Juliet. Kuha, anak. Saan ka di amabalin nga itantan tayo pa eh? No saan niyo akayat? Mga alaki ti sabali akadwak, mami. Ay saan O may kami kin ni dadim. Agrobot kay nga roden, tamapantayon. Umuna ako ni Jikotse. Anya ti makunam lakay. Numabalin lakuma kat jak kayat ti mapan makisarita. Kaya't mo kadi ang mga alay ti sabali akadwana amapan makisarita. Kababain iti kabagyan, no dita kaduan ti anak ta iti kayat na. Iso nga rod nga anusan ta ti mapan. Kapilitan, ngam iremedyo to ti panagsinada, no agkatuluyan daman. Ano dita ti pamuspusan no kayat? Angam nasken asurutan ta pa iti kayat na ita. Narigatan no pumanaw iti puderta. Dakkel mat gayam ti balay dagiti sinalbag. Diyak kayat ti tagaaway, saan amay panakal. Oh, umunag kayon, kakabsat. Barok. Mami, dati, umunag tayo ka nun. No umunag di umunag. Agtugaw kayo pa, sir. Ma'am, mangisaganak iti purutas a pagsasangwan tayo. Saan nga umay mga niti protas ti mayan mi ditoy? Mami, saan ko mamatakas ta? Pudno matimbang umay tayo makisarita, saan kat nga umay mangan? No saan nyo akaya taramanan ti nasamit a prutas da? Siyak ti mangan. Tanagsamit ti presko a prutas da.
Masakbayan. Nagbanglumot nga agpayso tinaluom amangga ken chiko iti lamisan. At dapay na duma-duma a prutas. Sayang. Nalpas ko nga minan nga imbaga asan amangan tigagarak ditoy. Nagsamit ti protasyo, Juliet. Anya ka ti sikreto. Tapay nagsasamit agiti prutas nga ipaspasangom tunggal umayak. Saan nga min apiliton apurusan no saan pa'y unay anatangkenan? Isu ka di anatamnay agiti magatang iti tiyandaan. Tapi nurusda adi pa'y natangkanan. Day tatipod no, Jeff. Kaadwan na ngamin, gaputa mailako, puro sandalatan, uray saan pa'y kumaarumbang. Adamot lokloko na iti daduma. Tapno dalang mailako na. Puro sandan nga orin naganos pa'y laay. Kapilitan nga kalaysada, inton madanon tinagtutulagan na panagkalaysada. Lapiltas mat kadi na dya taga-away. Iso na lang tawan trabaho na. Nubalo tinana. Pangalalaan da ngay iti pagbiagda. Anya nga iti gatgatang da kadagiti amin na kasapulan da. Burbur tsamat nga ron kanyak na ita. Ang trabaho da nga tayo ti daga. Agmulmula da nga ta. Sanak nga interesado ang mga mo. Tiket di saan apan nakatuloy ti kalaysada tintunarak. Anya ko mati aramidam. Aramatak ni Tintin. Mala, agawaan nyo nga ron. Tapno sana matuloy ti kalaysa. Bro, kumusta nga iti papanyo iti pamilya ti kayan-ayat mo? Saan ka ngagdanag? Umadanin ti panagabay mo, bro. Mapadasak mo't lang ti agabay. Ken agtugaw manen iti long table. Ad-adan samot tigagar mo nga agabay, ngam tigagar ko nga kalaysa. Ha? Oh, di mo kunan. Asaan ka magagaran ng agkalaysa? Saan man? So nga rod nga ipapaapurak ti kalaysa, tama panta adwa iti pangibaunan ti kumpanya kadata. Siyak tinapili as umurot kan ka, bro. Siyak amis mo tinangpilikan ka, bro. Diyak kahit ngagsinata. Agyaman ak, bro. Diyak ninamnama. Asyak ti kadwam nga ibaon ti kumpanya. Kunada nga min, babae ka no ti kadwam. Ay, diyak kayat ti babae akadwa. Sikat ti kayat ko. Imbag ti manugot day ti nga to. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan basang. Muli kayo mat iti balay ti maysa at taga-away, nana? Nagtungpal kami lang iti kayat ni Jeffrey. Ngam di da pa'y matagkalaysa. Anya ti kayat yung asawan, nana? Kanayon kayo pa'y matngagkita iti opisina. Ipamuspusam asika ti kalaysan. Sa bagay, sa anak pa ya sumuko. Ada pa'y gundaway ko, nga agawon ni Jeffrey, iti dayjay at taga-away. Aramida ang basang. Jaklakit di kayat dayjay a babae. Awan na muna. Agbalin laeng apala ti pamilyami. Anya ti kayat yung asawan, iti pala, nana? Palamutan laeng ti kayat ko asawan. Awan am muna, no di aglamot laeng. Kunak no anya apala ti imbagayo, nana. Palamunin gayam. Itala ang anang kuday da. Kasano, no ito nag-asawa da katagyan laeng iti balay ta muna. Mangan maturog lang, teramidan na. Hi, Sir Jeffrey. Hi, June. Hi, Tintin. Nasapa ka man ita? Sapay nagsamit nga isa. Anda ka di mang paspasamit iti isem mo? Mang paspasamit? Ada ka di mo't kasta? Iso nga rod adam damagak. Mayat ngamin ti isem mo itabigat. Ngamin, no daduma, dandani di ka umisem. Kung naan tayo langan, anaragsakak ita ang bigbigat. Ngam, ti makagapo, saan ko ang mabaling nga ibaga? Sekret. Sige.
Umunag kami ni iti opisina mi. Mabiit lang, Sir Jeffrey, kan June. Awisin kayo man pa'y iji balay, inton malam? Ha? Anya ti okasyon? Masapol ka ding ada okasyon? Namnamaag tiyo umayo. Itaakla ang agawis. Iso adida ko mapaayan. Bro, patgan tati awis ni Tintin. Intamot agpasyar. Makitan to. Mapanak ko may balay da Juliet. Ay na, adu pa iti aldaw nga ipapan mo iti balay da. Italangot da ito'y. Agbanding taman mat, sakbay ang mga asawa ka. Sige man lang. Pagustuhan ka. Lumapanta iti balay da. Arme mo, tapno maadaan ka mat iti girlfriend. Kasano, katjak mat nga rod kursonada. Kat amumon, ti makagapo. Tsak maawatan man niya ti saan mo pangayatan kan ko na. Jay ka din nalabes make-up na, wano. Saan mo nabalik, san? Saan mo't adjay panangwiyaw? Hanggang maawata mo, ti kayat ko nga ibaga. Gapot tayo nawis na ka, mapan kamatan. Mapanta ko na ma. Sigurado nga adda ti stateside nga arak. Kasangsangpat ka no ti kabsat na naggapo iji abroad. Iso matlagay makayat mo ti mapan gapo ti stateside nga arak, loko. Ha? Anya pa'y ngay? Nanginan samot ti stateside nga arak. Medyo adayin sama ti balay da. Imbag ko man, ijay boarding house na, taas asidag. Lampartik kan bro. Magawit ta. Ha? Mas dawang man gan ka, bro. Naghimas si Ara. Ngamdi ka mat uminom. Umininumak mo eh. Inom ko namday, Jay. Tim-tim lang mo, tinaramit mo. Saan ka ngayon minom? Agpadatan ama bartag. Sapay agmaneho akpay ti paragawit ta. Apay ko mga gawit ta, bro. Kakaiso na nga ado ti inom kan pulutan. Sana mabalin nga agbarte ka. Ang mga no mahang-over ak. Kat ada important ti meeting ko inton bigat. Ay na, sabali no bigat. Meeting mo no bigat. Ang gamit eating. Apay ko ma, di ka agin dyan nga. Agpakada takit din tamapantan. Ang no kayat mo. Manghala ka di tarak. Kan mangsabok ka iti pulutan. Kalukuhan magday da. Day tagat agsabokan iti pulutan. Alala, mabantaman langan. Buisit dagi jay ato. Paginawan dakit din iti naginuman da. Jaklakat nga ron na arami ti plano. Nagmalasan. Uy, Jeffrey. Addan to aldaw mo kanyak. Nataor ka lakit din aya. Nagmayat kat nga tan, ti pa ibalod ka dagita takyag kan barukong mo. Oh, Jeffrey. Kaano ka? Amatagi ko Apay na daw ka asim marong karita, Jeff. Amano anya ti mapasamak kan kay tidalan mo. Nagalis pa'y tidalan og tudtudo. Inawis na kami ngamin ti kadwami iji opisina. Inturod ko ti kadwa ki Jibalayda, tanabarta. Isumat lagayam nga agat arak ka. Saan ka ko mga agmaneho iti kastoy nga oras, kano nagtudo. Nagalis ti dalan ditoy. Ang kapilitan nga agmaneho ak no agawit ak. Adamat bakante a kwarto diti balay. Dito'y kapayla maturog. Masapa kan tulaangan inton bigat, tapno di ka maladaw iji opisina. Okay, my love. Dito yak nga roda na maturog. Inakpay nga rod mangisagana iti makan. Napsuga kiti pulutan. Saan amabalin adi ka mangan? Uray nalpas kaming kanina ng anangan. Agsamo dalata mangan. Kaduan ka. Okay, Juliet, my love. Matungpal ti kayat mo. Nakasaganan ti pagdigos kan pagarmosar mo, Jeff. Ang mga numala daw ka. Ha? Pigat kaya man.
Good morning, my love. Good morning too, Jeff, my love. Nagmayat ko man, kabalay tanan niya. Dandanimat tanti kasarta. Sumagmamanula ang alawas. Kidawag nginton malpas ti kasarta. Ijay ka pala balay nga agyan hinton makapanak iti abroad. No day tati ko nam, sige. Ngam umay kontulat tapas pasyaran ni nanang dito'y balay. Wana, alangan na di mo umay pasyaran. Oo, ang mga numala daw kan. Ingka nga rod agdigusan. Malipatak sa ti trabahok no kasarsarita ka. Ingkakit di agdigusan. Mala daw ka talaga, no di ka pa'y lagunay. Umadanin ti kalay sayon, anak. May sakon dito'y balay, no agyan ka ije balay ti asawam. Kanayo nakto nga umay pumasyar nang. Masapul asaan ko lata baybay ang dagiti mula tayo. Alo kuyam, adito'y kayo laengan nga agyan. Ibagaktokan ko ano day tanang. Iso na laang ta. Medyo umadayo iti ayan ti trabaho na, no dito'y kami nga agyan. Day tatirigat na. No binigat amapan agtrabaho, marigatan, no dito'y ti pagyanan niyo. Iso nga aganos tayo basit, no agyan kami iti balay danang. Inton makaipatakder kami iti bukod mi abalay. Umay kayong tumatan. Kabailak pa'y ti agyan dito'y balay, anak ko. Kanayunan tanto, ti agsin narungkan. Dandanimat gaya man agkalay sa ni Jeffrey. Saan ka day asikat ti kayat amamanugang ti inana? Tikalay sa, kat may salaang apapel, apirmaan da. Ngam nagbaligi ak, ti kinatao ni Jeffrey ti kukwak. Saan kat apapil lang? Kayat mo asawan. Di kag sardang, uray nalpas da na nagkalay sa. Day tatipod na. Awan pa'y kinayat ko adyak na tagikwa. Ay, nagkamali ka. Ti panagayat, kat saan amabalin nga agawin ti may sa atao. Nulakat agbalegi ak. Ika gumaak apaayatan ti lalaki nga ay ayatak. Kasanaw, no di na ka masursuro nga ayatan. Imposible dayta, manang tanya. Adda plano nga ramidan, tapno siyak to ti ayatan ni Jeffrey. Umay kantoy di simbaan no agkalay sa dagiti do. Agpamarang ka na sayat. Tapno maya si dagtirik na ni Jeffrey kan ka. Talaga nga umaya, taimbitado amin nga empleyado iti kumpanya, nana. Ano sampay basit, basang? Ngam baligi ta iti plano ta. Mapapanaw day jay at agaaway. Basta ang tinulong ta, nana. Oh, nasakit man tiriknak ang makakita kadakwada ang magna iti altar. Ngam, kukwak to ti mauti aragsak. Saan kat aday jay at taga-away? Dahil tati kayat ko kan ka. Saan apaabak? Makita no asino kada kami iti dayjay at taga-away. Timang tagikwa kani Jeffrey. Awan papanan na. No di si kamot lang ti agbalin amanugang ko. Kablaawan kayo, anak ko. Sapay ko tamataginayon ti panagayat yu itutunggal maysa. Agyaman kami unay, nanang. Saan kayo nagdanag, nanang? Ay ayatek unay ni Juliet. Jak to pulos pagladdaangan iti danak. Ikarit dayta kada kayo. Namnamaag day tabarok. Agladingit aklakit di, no saan anaragsak ti anak ko iti sidong mo. Kablawan kayo. Kablawan na kayo, anak ko. Agyaman kami unay ka na kayo, mami, daddy. Ala, hintay yung ngarudo ni Jayan tilong table. Ang mga nuad dapay sa bali amapan. Kalukwan ka talaga. Ha? Asino kumangay ti sa bali amapan? Ang yati amok ngay. Ang mga nuad damang ibaga, anayatang ti aday ti lamisaan. Kat umunadan ang mairanod. Ha? Oh,
Sika talaga. Anya nga atang. Datayo timbangan ijay. Saan kat ano anyaman dita? Sikamat. Ala, mapantay kit din. Anyamatan, manula alawas manipod ng kalaysata. Ipaapurada mo tan ti ipapanoy di abroad, Jeff. Wanya rod. Wala. Saan kan nga gliday, my love? Saan kami ba't nga agbayag ka no ijay? Maikawa aklakit din, awan ka dito eh. Ano sampay ba sitag yan iti balay? Imbag to na no makapaaramin ta iti bukod ta balay. Ti masakbayan. Saan kan nga gliday, my love? Saan kami ba't nga agbayag ka no iti abroad? Maikawa aktulakit din, naawan ka dito eh. Ano sampay ba sitag yan iti balay? Imbag to na no makapaaramin ta iti bukod ta balay. Agan-anad ka nga rod ijay, my love. Kastamat kan ka, love. Agan-anad ka mat dito eh. Insapsapa damat ngamin ti flight me. Imbag ta nagsabat ta dito idalan basang. Napanan ni Jay airport da Jeffrey. Kayat ko nga umay kagpasyari Jay balay. Tapno at da pagsaritaan ta. Saan ka di nga da balay ti babae at taga-away, nana? At da nga rod, iso amasuruna. Di yu pa'y lapapanawan. Lapad lang iti plano tayo day jay abakas. Ang mga numaamuan ni Jeffrey, kat di na kon ipauitan iti kwarta na. Jay kumapumanaw asaan asyak ti mang papanaw. Umayak man nga rod. Tapno maipapas ko kan kwa ti sa amarikriknak. Gapo iti panangikalay sa ni Jeffrey kan kwa na. Sige, umay katapag tinulungan ta panunutan, no kasano ta mapapanaw ti danga. Tanangan tala ang tigunggunay ta. Tapno di nataguraan ni Jeffrey. Jay kumaagdisnudo nga agawid, tapno maikat ti parikot ko. Napintas matgayam tay manugang mo, manang. Saan ko apakairanudan ti pintas na ako nam? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Rumbang kumamaragsakan ka, tanapintas tinapili ti anak mo ang manugang mo. Anya kumangay titden na kanya kapagsayatan, awan mo trabaho na. Ngam isumat, tinayat ti anak yo, manang. Day tangarod kat, saan ko ang maisuro ti anak ko no asino ti kayat ng asawaan? Kastamot ken ka idi, manang. Awan nang pili, tuno nang iparet ang makiasawa ka kini Manong Pedro. Dumaakin ni Jeffrey nga anak ko. Iberbero kak itinasaya at amasakbayan ti pamilya na. Saan nga taadakdakas? Norakrakam tinaragsak a relasyon da iti asawa na? Ang nakalidagitagin at gatang mo. Nagitiman ipaluto kini Juliet apang sangailik kini Tintin. Umay lituin ni Tintin. Ano ti umay naaramidan? Awan mo't ni Jeffrey. Oray awan ni Jeffrey. Agplano kami iti addang. Tapno panawan ni Jeffrey ni Juliet. Kasano ko makit awan mo't ni Jeffrey ako nak? Kasano makita na ti aramidan niyo ka ni Tintin? Diyan mo, ngam kayat kong agyantay ko man ni Tintin dito'y. Tapno maplano mi no kasano ang mapapanaw mi ni Juliet. Desperado kan san. Diyan ko mamakita ni Jeffrey at ti aramidan niyo no anyaman na ita. Iso nga rod aplanuan mi, tapno huston to no adda. Ingkay lukat ti ruangan, at dagtok-tok-tok, jay lakit di sa ngailik dayta. Uwan, mami. Sino ka diti? Umunag ako ang takasaritak ni Nana Betty. Bastos a babae. Simrat latan adipay pinaunag. Ika mag-isagana iti merienda. Kanagluto ka iti pangaldawan tayo. Ilakam mo ti sa ngailik. Uwan, mami. Ina ko ni di kusina. Babaan iti transparent aditing anagbautan ti kusina kansala. Ni Juliet nga glutluto ti kit-kita basang. Awan nga min panagtalak ko kankwana, Nana. Anya ti kayat mo asawan? Ang mga no adamadi nga aramidan na, itilutuan na.
taam muna ang makipangana. Sigurista ka mo ta, balasang ko. Tapno di na tayo masiriban ti bakas. Masapol ang masirib tayo. Sa bagay, at dangagpay subakas dito'y. Di pa'y lagsobli niya kabakiran ang naggapuan na. Adda na pan inala ni Nana Betty iji kwarto. Timanaw mat ni Juliet iji kusina. Nakaluton san. Inak man ijay. Nakitak adito'y tinangalaan na iti asin. Mangkutsara iti inayon ko, iti inluto na. Tapno na apagkat unay. Saan ko nga ikiwarta ang mga no adda umay. Agin iinumak iti danom. Tapno adda rason no apay nga imayak iti kusina. Tintin, iha. Ayan mon. Umin-inumak lang iti danom, nana. Umayak kon. Siya kundi umay dita. Juliet, umay ka nagisaga na iti makan. Tamangan tayon. Wan, mami. Umayon. Agsublitan to laangan diti kusina. Inton makaisagana ti bakas, nana. Nakitak ti naramid ti nga ili ni mami. Imbag tadi na inkiwar ti linotok at chapsoy. Agidasar kan, tamangan tayon. Wan, mami. Mabitlaan. Umay kayon tulatan kalpasan ti sumagmamano a minutos. Kartingam nga rod tadapay papanan ni Tintin. Wan, mami. Jay pasat nga inikan na iti asin ti gaok nga ikabil iti malukong na. Sagay sa malukong ti may sa atao ti isaganak. Aday ka na. Inkabil kon iti may sa malukong ti pasat nga inikan ni Tintin iti adungasin. Ikabil kon to iti batog ti pagtugawan na amangan. Nakaidasar ka ka din. Wan, mami. Umay kayon. Intagid di agpasyar, bro. Day of tamat. Anda pa isambot ko, bro. Barang may sapsapat ipanagsubli ta iji Pinas. Nauma ka din na dagos dito, eh? Uno. Kailiw mo ni misis mo. Siyempre, apay si ka, di ka mailiw iji Pinas. Si Kamat. Lipatan pa'y labasit ijay Pinas. Agin-joy takit di dito, eh. Ala, intag pasyar. Ilipas ko pa di papaaramin da reports. Unay kan, bro. Lumakay ka adagos no kastam. Ikamat tabagim iti break ako nada. Basta ilipas ko pa tapno makaawid dan iji Pinas. Nulakat maawatan ng ti business partners ti kumpanya ti Gagarta dito makaawid dan. Agay ayab itay ni Juliet. Di kayo ka di pa mapanmangan? Mabisina kon. Umay kami matan tagdardaras ni Tintin. At dakano papanan na. Anya ka ni tinluto yung ama sila. Basta gimatangak iti may luto. Diyaka mo no anya tinluto ni Juliet. Imbaga na amo na ter aramidin na. Nungay saan anaimas ti luto na. No saan anaimas tinluto na. Ay kat pagsasawa ka. Ore pagsasawam. Mabaliwan ka di pa iti ramantin luto na. Bala, hintayo nga rudan. Ramanan tayo man, numayat matla ang tinluto ti taga-away. Nabang lumad. Mayat ti ayam mo ti masida. Anya ka ni tinlutom. Chapsoy kan prito alamas, daddy. Agtugaw kayon. Nabayagas na naglutluto ni mami yu ti chapsoy. Italang manin na makaramanak iti kastoy. Miss, dito'y matitugaw mo. Aday tati malukong mo. Nemos matgayam. Amumutgayam tagluto. Naya. Naimas magkayam ti luto ti danga. Yo! Pwede, anya na ito'y nagapgan. Apay nga reklamo ka, miss. Kunak mano day tati kayat mo. Tanakitak akinargaam iti asin,
Tilinutok at chapsoy itay nalpas ko nga inluto. Anya ka diti sasawongon. Hoy, saan mo nga mo tagluto? Saan ka di ari naman ni daddy kat naimas ka no? Nakita kami ti batog tinangi kabilam iti asin. Iso nga isumot tinanggawak iti intad ko kan ka. Apay ita tagreklamo ka. Saan ko kinabilan? Inak man langan. Saan ako namangan? Saan nga mo day tabakas ti agluto? Pimanawan ti sa nga ilik. Anya ka di tinapasamak. Daka sa panagpampanunot tikas din nga aramid, mami. Agasin nyo, ta idi nakaluto napanakbit iti banyo. Idagsubli nakita ka na ngala iti asin, kat ingkabil na iti chapsoy nga inlutok. Imbag ta di na inkiwar, sa pimanaw adagos, mami. Anya, pudno ka di ti bagbagam. Kas makita yu man, saan anaapgad ti adda iti malukong yo. Tilaang adda iti malukong na tinaapgad. Isutintad ko, takunak no kayat na ti adu ti asin na. Saan nga taasi ka tinangikabil iti asin iti malukong na? Saan ko nga ipapilit no di kayo mamati, mami? Ngam ni Apo Diyos ti saksik. Diyak maaramid ti kasjay kadakas. Anyamat ka na dya kinatulag mo. Agaramin iti banag nga isumot lang tinagsagrap. Diyak manam mo. Pagparangan na kumaasaan nga amo ni Juliet tagluto. Ngam nakita mo't ni Juliet. Sana nagtagtagari ni Juliet. Ngam ginauna nga intad ka ni Tintin ti inasinan na. Damat pilpilyana. Diyaklata kayat ni Juliet. Kayat ko ni Tintin. Ngam maaramid ka din ni Tintin ti maaramidan ni Juliet. Kasano ko ma? Katadamat nga ron trabaho na. Ni Juliet kat agtagibalay laeng. Rumba nga aramidan na ti trabaho iti unag ti balay. O di ibilang mo langan adi ti balay ti pagtrab-trabahuan na. No kasta nga ron, padalusak amin kan kuan na ti arubayan tayo. Nasamak ti bakan ti alote iti likod ti balay. Kalpasan na, ipalabak amin alalabaan kan kuan na. Kaasimot ti manugang mo. Nakitak dilim mabas adinalusan na ti likod ti balayaw. Ita, aglablaba man ay. Sapay awan kuryente. Di na maaramat ti washing machine. Rumbang kan kuan na ti kasjay tawan kat nga ron trabaho na. Alangan amangan maturog lang. Asawa ti anak yo. Saan atagabaw? Adakan kuan na day tanumaanusan na. No saan? Nawaya ti ruangan para kan kuan na. Napanmat di tabalayo ni Tintin. Ngam, apay anak kami suot, idisimbang pet anaggapo di tabalayo, manang. Nakabisuot ka de. Oh, apay kumana kami suot. Awan mo't ti madi anapasamak kan kuan na di tabalay. Saan man, manang? Nakamisuot. Imbalibag na pa'y tiruangan, idisimbrek iti kwarto na. At dalakit di ka pungtot na. Imbag man ta nakaumay kayo, nanang. Diyak mo ta nakaumay, tamakumikumak ngamin. Anya nga iti pakakumikumam, anak ko. Anya day taawit yun, nanang? Ay, prutas, anak ko. Imbagla apangaraman anti kabalay mo. Nasayaat nang. Sigurado akayat dadagita ta nasamit. Naira na saan anasamit tinagatang daan na luum apapaya. Nagtamnay. Nasamit day to'y, tanaluom amis mo iti puon na. Diyay laeng nababa tinagawat ko. Inaramat ko tayagdan. Saan kayo ko mga agpurpuros? Ang mga no niya ti mapasamak kada kayo no umuli kayo iti agdan, nang. Nakapasyar ka ba? Pasyar ka di dayta? Wano umay kamat agyan, dito'y balay mi. Umay ko la pinasyar ni Juliet abalayan. Ken umay ko kumaayaban. Tanay agburas kami. Umay ngamin madamdam ati bayar. Ti masakbayan. Nakapasyar ka ba? Pasyar ka di dayta. Wano umay kamat agyan, dito'y balay mi. Umay ko la pasyaran ni Juliet abalayan.
Sa anak nga agyan dito, itadamot balay ko. Pasyaran, apay masakit. Kan umay ko kumaayaban, tagburas kami. Umay ngamin madamdama ti bayer me. Oray saan mo nga ipakada ti anak mo? Saan mi matapawilan nga gawid? Mapan kami pa'y nga rod abalayan. Amangan nga men, no addan dagiti bayer, kan agpuros. Nadlaw ko asaan anasaya at tiugali tinakay kamangam. Nang runa jay babae. No si sasango ni Jeffrey, saan da mo takas dyan na? Idiawanan ni Jeffrey, madimot ng tipakpakita da. Nang runa ni Mami, tabaon-abaon. Apay no saan ka pa'y laamapan ijay no awan ti asawam. Naskan atong palok timbagan ni Jeffrey nga agyanak pa ijibalayda nang. Kastamit, akasla irurumanda ka anak ko. Maanusak pa'y mat nang. Ang mga nod ada padagsanda no saan ang nagsubli jay. Ay, una yan anak ko. Nabibiit kayo pa'y laang. Ngam pinanawan na ka nga binti asawam. Gapuday ta iti trabaho na nang. Agsublimot laang iti mabiit. Adumat tinapuros da amangga. Narasay mat no tangadam. Ngam adumat tinaburas da. Ado nga minti na ilingad ka dagiti bulbulong nang. Medyo nawadwad ti mapaglakwan ta ita anak ko. Wan nang. Ti sumaruno nga ipaburas ta ket ti chiko kan dagiti papaya. Jay chiko ti adumat ti bunga da. Adumat ti pinuunday jay. Diyak pa'y kinita iti kasabaan nang. Ado ka din tinatangkanan? Ay uwan anak ko. Dandanimat umay ti bayar ti saba. Imbaga da idi napalabas abulan nga umay damanan italawas. Kasta ka di? Agsasaruno nga ron dagiti mabalinan nga ilako a prutas tayo nang. Nagsasamit ti prutas nga inyag ti ina ni Juliet. Wan nga rod, nga mas daawak iti kuna nga agpuros kan bayar. Anya nga taday jay. Abaya di mo dinamag kinkwana, idi imbaga na tikas jay. Sa anak nga interesado. Agoray ka. Saan nga ta nga adamang tangtangdan ka nakwada nga agpuros? Nalabi ta kasta. No anya nga tatikinay kayat ti anak ta ijay bakas ti away. Napintas mo't kat di ni Juliet. Tilang ginaawan adal kan trabaho na ti kwestiyon. May mayat matlaang no adda-adal kan trabaho na tamay panakal. Ngam tagibalay lang. Kasko makin ni Tintin. Ne, si kamat gayam ti masabat ko ading kaw. Kumusta kamat di tabalay ti nakay kamangam? Ha? Nasayat matmanang. Ay, adaman la damagag. Apay makapungpungtot ni Tinten, idinaggapo di tabalay ti nakay kamangam. Ha? Makapungtot ko na yo? Apay ko makapungtot? Day tangarod ti pagsidawak. Imbalibag na pa'y tiruangan ti kwarto na idisimrek. Awan ti rombang akapungtot na, no di ti bagina matlaang, manang. Saan ka maawatan? Apay ko maakapungtot na nga iti bagina. At daayamot kasta? Ni Tintin ti pagdamagan niyo, manang. Sige, tamapana kon iji balay da mami. Apay ka di makapungpungtot ka, idinaggapo ka di tabalay damanang beti idi kalman. Adda nga min bakas akasuron ko ijay. Bagas! Ay, ada ka di tarakanda bagas? Nangalaan da nga iti bagas? Anya ba ngay? No di day at taga-away ni Juliet. Iso tidakdakamatak a bakas. Bakas ko na mijay? Kano na pinpintas ngam sika? Mangin insulto ka kadi? Ay saan mat? Ibagbagak laang matipod now. Napintas mo ta talaga ni Juliet. May saka pa Dita ka malangan? Babawi ko nin may dito istor mo? Nagpupudot.
Itala nga madlaw ko abastos gayam day ta babae. Awan pa'y respeto na itinatataangan ngam isaw. Nay, adda ka magtanading ka. Nagawid kan sama ti dya lugar yaw. Wan manang, nagpaburas kami ngamin kanina ng kadagiti prutas mi. Agoray ta ikan kayo iti prutas. Ay, prutas gayam ti karga day ta karton nga awit mo. Nagbanglaw idilino katam ti karton. Wan manang, mangyawat kayo iti pangikabilan iti itad ko kada kayo. Ay, agyaman ako na yaading ka. Ay, mabiit man laang. Adagayam ibagak. Amom ka day, ni Tintin ti kayat ni manang biti ang manugangan. Ha? Pudno ka di manang? Pudno day ta. Nangag ko ti saritaan da at di nakakanukayat. Tawan kanot adal ken trabahom. Saan ka kano amay pagpanak kala manugang? Kastagayam, isumat lagayam amadlaw ko ang nadagsan tirik nada kanya. Saan mo nga ibagbaga siyak tinangidanon kan ka ah? Ang mga no pumanaw ni Tintin kas border ka. Border yu gayam ni Tintin, manang? Agtrab-trabaho mat iti kumpanya pagtrab-trabahuan ni Jeffrey nga asawam. Aldawan bro, mumahan ka ditan ta mapantan iti opisina. Madmaditi bagi, bro. Malaminak matan. Ang mga no naalam daytan iti kapapasyar mo. Naira nala siguro, bro. Dapadapan ka man. Nay, nabara ka bro. Wala ro, bro. Diyak kabalan ti sumra ka di opisina. Malaminak. Adda agas diti kwartuta. Ikan ka iti tumaram. Taumay kanto kitaan no aldaw. Agyaman ako unay kan ka, bro. Ibaglakid din tanda ka. Asino pa'y kumatag tinulong no saan adatang agayam. Sige nga rodan. Sublian kainton pangal daw. Andaman malagip ko nga imbaga ti manugang mo manang. Anya ka di timbaga ti tagaaway. Malagip ko na ibagana. Ngam, nalipata kon adinamag kan kwa na. Anya nga rod day jay. Ibagam tapno amok no anya day ta. Jay man imbaga na nagpapuros da ka no iti manggada. Manggada, kayat mo asawan. Kukwada, timpaburas da. Ikas-lakas tamat tinagdanggak manang. Anya ko mano manggada timpaburas da. Ti maawatak, saan laang amay sa ti manggada. Dagiti prutas may. Kunana may. Kun kunanala siguro Agpalastog siguro. Ngam adamat inted na kanya kanaloom amangga. Intang danda siguro kan kuha na idinapan na kiburas. Masabat ko ti bakas iti angay. Good morning. Apay nagdaydaya mudom ka, kat bigbigat. Madadaal ti beauty, no kasta? Kasasao ka di? Di ka man sumabat-sabat no kastoy anak podo ti ulo. Sorry. Alwada ma, tama nga no bumtak ti ulo. Sapay uso ita ti stroke. Panawan ka man langan. Ay! Anay ko! Di mo naman inayadan ti magna. Kag nakakangkil ka pa Agoray ka, tatulungan ka. Ala, iyawat mo tayo, ma'am. Tatulungan ka tumakder. Saan ko akasapulan titulong mo? Panawan nak dito ay! Okay. Di mo matgayam kaya tatulungan ka. Sige, mapanakon. Anya ter aramidem ditoy, tanakatugaw ka dita kalsada. Ni Juliet ginagapo ditoy, saan ka di? Wala na. Ocha. Induron na. Iso na patugawa. Talaga saan nga umno ti aramid day jay at agaaway. Bakas nga min. Iso adi na mo ter aramidan na. Ala, iyawat mo tayo, ma'am, tatulungan ka tumakdar. Wala na. Anay ko. Nasakit na talaga ti sakit. Naligos samot.
Nagsakit na may garaw ko. Ang mga nunablas ti soop tito lang, masapol mo ti eksperto nga agilot tapno maisubli tinablas. Dayjay to matabakas. Ha? Addan to aldaw na dayjay. Napigpig sa kadingam sika, ta naiduron na ka ako na. Tiyak ngamin napakadaan ti panangiduron na kanyak, nana. Naot balance sa kadagos. Nakitak tinapasama kita yading ka. Nagsumlang kayo kade. Iso ang nagdardaras apimanaw, iso ang naipagales. Dumayamudong namin ang magmagna, manang. Kinablaawak. Kunana sa anak ka no apasalsali iti dalan na, tanapudot ti ulo na. Idi pimanaw, naigalis. Iso nga'y nasitgam. Wan manang, tapnoy na ko matulungan. Namdi na kano kasapulan ti tulong ko. Iso pinanawa kon. Imbag takayat mo pa'y atulungan, kat maday ti panakisangon nakin ka. Saan anasaya at agimulay ti sakit tinakam, manang. Nadagsan iti barukong. Ngam ni Tinten, saan akas ti kapanunutan na? No kanayon apakitaan iti nasayaan, ada posibilidad na agbalbaliw. Sikat ay kunadaan na balito kanti pa nagpuspuso na ading ko. Bilibak iti manugang mo. Nabalitukan ti panagpuspuso na. Pag kunaamay, tanabalitukan ti panagpuspuso na diya taga-away. Nakitak ang nagsabat da ni Tintin di takalsada itay. Idilinabasan ni Tintin ni Juliet na ipagalays. Tunungan ko man ni Juliet ngam pinapanaw ni Tintin. Kasano ko mga ibagam ang nabalitukan ti panagpuspuso na? Di naman tinulungan. No siyak ti adda kasinong bat na. Saan ko na mapantulungan no may pagalays? Apay, nagsinungbat na nga ron. Kinablaawan ni Juliet. Ngam sinupladaan na sana linabsan. Idi kwan, naipagalisan. Ha? Mapan na ko matulungan, kalpasan, asinupladaan na? Oh, apaya na kami suot ka akas lamas siluan na tangiwat mo. Ayan tay bakas ti away. Bastos ti sinalbag. Apaya sa pulam di manugang mo. Saan mo man ngay bagbaga manugang ko day bakas? Bastos day bakas ti away. Anya ka di tinaramin na kinkata, pirmiti pungtot mo. Induron nakit din ni Tintin. Iso anablas ti suop ti kalit-kalit na. Kinaduak anapan iti mangilot. Anya? Kitno ko namat itay ni Tanya. Ang nakita na iday di kalsada itay bigat. Naipagalis kano ni Tintin. Tulungan kumakano ni Juliet. Ngam pinapanaw ni Tintin. Anya, kuna ni Tintin nga induron kano ni Juliet. Asino kadakwada ti agsasaw iti podno? Nakita ni Tanya tinapasamak. Inkagdamag ka ni Tanya. Kalpasan na, pagdamagamot ni Juliet. Ket nga agpada na iti ibaga. Lalabit, apod na. Kaya't ko kumaamaamuan ti podno napasama kitay ading ko. Ti may papanitipan na kay galis ni Tintin? Day tagarod. Anya ti husto napasamak. Kuna ni Tintin nga induron kano ni Juliet. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo italawas ang napauluan. Managing bubukod. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, sinarungkaran ni Nana Sofia ni Juliet. Kat nadlaw na asaan anasaya at ikababalin, dagiti katugangan ni Juliet. Iti sabali abangir, nagsakit ni John. Kat inasikaso da ito'y ni Jeffrey.
Iti may sang aldaw ang nagsabat na Tintin kan Juliet. Saan ang nasaya at impakita ni Tintin kan ni Juliet. Ngam saan lata tinutupan ni Juliet. Sa bali matiindanon ni Tintin kan ni Betty. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Managim bubukod. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasta ka di. Dayta ti si bubukal ana pasamak manang. Diyak lamang dito, inoan niya tinagsaritaan da sakbay apim manaw ni Tintin. Mati ikaw akman kadagiti mapaspasamak. Para kanyak, nasingpet nga dayo ni Juliet ngam ni Tintin. Dapay basbastos ni Tintin manang. Di nakpay binastos ni Tintin, tanasaya atak nga minatao. Bastos la siguro kadagiti mang bastos matkan ko na. Manang. Gumatangak man iti soft drink, ading ko. Makain-inumak nga minunay. Mabit lang, manang. No, jak agkamalay. Sikatiin na ni Juliet. Gusto ak ka day, manang? Ay uwan ading ko. May sa nga anak ko ni Juliet. Kayat mo ka day nga agyan ti anak mo, di tabalay ti nakay kamangan na, manang. Adanakam ti anak ko, ading ko. Noan niya ti kayat na apagyanan, isu ti masurot. Amuyo ka day, kakaasi ti anak yu dita. Kasurunda ti anak mo, tawan ka no ti nagadalan na, kanawan ka no ti trabaho na. Apay ko mga awan trabaho na. Naggraduar akas BS Agriculture ti anak ko. Imbis abapan agbirok iti trabaho na, isuon ti mang tarawidwid iti plantasyon mi ijay away. Ha? Ada plantasyon yaw? Nakaumay kayo matnang. Umunag kayo. Agyaman anak ko. Agmay-may sakan samat dito'y balay tinakay kamangam. Wanang, jack up mo no napananda daddy kan mami. Naamwak ijay babae di ta istor. At ida ka kanu kayat amanugang dagiti nakay kamangam. Sana bale, tasan nga isuda ti inasawak nang. No sumangpot ni Jeffrey, lumasin kami ton. Nainsulto ak iti imbagada. Nga awan kanu ti adal kan trabahom. Bayan nyo laang idanang, di damo ti sasawanda. Anya ka ti trabaho dagiti nakay kamangam. Nang rikapan tayan ti trabaho kan ni daddy. Narigatan ang makasapol iti trabaho na talakayan. Matlagayam. Apay amang tagibasit da iti padada tao. Bayan nyo lata idan nang. Saan nyo idan atot tutupan? Lumabasak ngam sanak agumatang, tanakagatang akijay tsendaan. Nalaklakay jay. Lumabas ka latan amanang. Ay, adamat sa nga ili di tabalayaw. May sagayam nga syendera ti abalayan mo. Anya nga asyendera. Saan mo nga mo ti sasawam? Baknang ti asyendera. Nalawa ti dagana. Kastaya? Kunak no basta ada plantasyon na kat asyenderan. Eta, amumon. Adda ka di tagagpay so ti ina ti tagaway. Uray tagaaway, tanasingpet, kinadayaw damat. Saan da bastos? Ay panawan ka man langan. Anya ayati impakan dagijay kun ka. Takas taunay apan ang isakit mo kadakwad ha. Nasaya at tada kayon abalayan. Anya ti pagsayatan na no adda ka di pakasapulam kanyak. Kaya't ko kumamanan nga ayaban ti anak ko. Taumay manan dagiti bayer ti prutas me. Anya? Prutasyo ko na? Masapul ka di pa'y nga adda ni Juliet no adda gatang iti prutas ijay away. Masapul nga adda ti anak ko. Taiso ti mang desisyon no anya ti masurot a presyo. Apay ko mga iso ti masurot. Apay asaan ama desisyonan dagiti tagaaway dayta. Huwan taisukat nga rod ti boss. Ah. Ay, masaludsud ko man gayam. Tasaan ko pa'y met nga amaw. Anya ka di met tinalpas mo kan anya ti trabaho. Na, apay aday tapay ti saludsodam aber. Kaya't ko laeng met amaamuan, abalayan.
Jak nga minamaw, no anya ti trabahom ken adal maw. Pimanawan, nagidagi na. Di ka matagtag are. Apay ka day. Salbag day nga ina ni Juliet. Damagan na kit din, no anya ka no ti trabaho. Apay di mo imbaga nga awan trabaho. Jak nga rod nakatagar iti kasjay asaludsod na. Amo naman nga wan trabaho. Saan nga taan na damag na ti kanayon ta nga ibaga? Nga awan trabaho ti anak na. Dayta nga rod ti simken iti panunot ko itay. Nang, apay kas diti dinamagyo ka ni mami. Idi at data, idi balayda. Jak magustuhan ti panang tagtagibasit daken ka. Kas dala kalalaingan. No awan ti trabaho ti anak da. Ket saan damot amangan. Natangig dangag paiso. Idinto ta ni Jeffrey ti pagtataudan ti masapsapul da. No tagibasitan da kan tupay. Ad-adamanan ti ipangeg ko kadakwada. Baybay anyo lat taidan, nang. No saan nga ikan ti tao nga aglablabas iti pagnakman na. Ad-addaan na ka nga ikuskuspel. Masapul adi mo ipalubos nga irurumanda ka. Ngam no tutupamat dagiti nakurang ti panunot da. Kumaro ti gurang-gura, nang. Saan mo lakit di ida asaktan iti pisikal? Ikamlaang ida iti pakaamirisan da iti kamalida. Kumusta tirik na? Mapadaras man ti panagsubli ta iti Pinas. Tanalpas adagos dagiti reports ko. Mayat mo ten, bro. Ang bilibak mo't iti kinalaing mo. Tana ipakaawat mo adagos dagiti reports mo kadagiti kakadwa iti negosyo. Imbaglakit di ta saan kanumat na narigat. Naawatan da adagos. Kat, kaano ka din agsublita jay Pinas? Ha? Kunak man no, kaya't mo pa itagyan dito. Hitap no makapasyar ka. Nakapasyara ko, bro. Ang mga nuag paiso ti kunam. Anaalak iti kapapasyar ko ti panagsakit ko. Sana maliklikan nga dalat na masabat wano makalugan mo nga da sakit na. Naglaka ka amak akaran. Iso akay kayat mo ti agbigyan dito yung kwartong ababangan ta. Imbaglakit din ta sa anak akaran ken ka. Kumusta ti sa ka man na Blas? Medyo nasakit pa ilaang. Ngam, ayusan, gaputan na ilot. Pinanawam ni Juliet ngam naipagalis ka matang. Nables kat nga ron ti sakam. Nakitak din ang pasamak. Nakitam? Kasano ko nakitam? Adak iti igid iti kalsada. Adanapan ko inala ijaya makaagas aruot. Nakitam din na pasamak, manang? Wan ko naklaro da. Hanggang saan ka ngagdanag? Saan kumot nga ibaga iti sabali at tao tinapasamak? Ang amon daman ang beti kan manong pidraw ti hustuan na pasamak. Anya? Natuduan tamutan ang naggapo ijay prutasan anak ko. Wan nga rod nang. Imbaglaangan, taginatang amin dagiti bayar tinaburas a prutas. Aginanatan tanay. Nabanugak ang nagbantay kadagiti nagimpaki kadagiti prutas. Sige, aginan na kayon, tainak pa'y agdigos. Kalpasan na, mapana kun iti balay da katugangak. Ay, saan ka kumapay ang mapanijay anak ko? Ang mga nuga po iti badnog mo katagsakit ka. Saan mat siguro nang? Ti salon at mutian anadam anak ko. Gapon samet ta mabuteng ka iti na kay kamangam ket ar-aramidem amin akayat da uray saan amay parbeng. Saan mat anang? Nagkariak lang amin ka ni Jeffrey. Asaan ko apanawan dagiti dadakkel na. Nga uray kasjay ti kababalinda. Nay, apayakas ta tay tsuram. Nalablabasit day tarupam. Ah, nalabasit ka di manang? Naggapuak namin iji prutasan mi, ta nagpaburas kami. Imaya kun dito'y kalpasan ti trabaho mi. Naginanakapay kumaasakbay nga imay ka dito'y. Ang mga no pagtrabahon da kadagos. Sige nga rod manang Dumano nakpay di tabalay da katugangak. Ang mga no agsakit ka. Madya talaga day tay tsuram. Saan mat siguro, manang?
Nasaya ta si Mang Patkan. Ituloy mo ba si tilablabaak ta nabanlugak dito balay? Awan pa'y kuryente, iso asan ang mabalin ti washing machine. Sige, Mami. Ituloy ko tilalabaan nyo. Ala, tada papanak, agluto kanton. Wan, Mami. Kabayatan nga aglutluto ka. Dalos ang basit ti kusina, tadyak pa'y nakadalos. Madmaditi bagik, Mami. Amano jak pa'y makadalos. Dahito lalalabaan nyo ti ituloy ko sakbay nga gluto ak. Mala, mapanakon. Importante ti papanak. Simangpat ita jamanugang mo manang. Adan sa matrikrik naan na. Impay tuloy ko kankwa na jay lalabaak. Kalpasan na, agluto, tada pa'y papanak. Pinaglabang manang? Apay, di mo nadlaw amadmaditi bagina? Di na ba't imbaga amaditirik na? Bakbakatan beton. Adakan kwa na, ano aglabawon no saan? Kasanaw no agsakit manang. Kasapulan na ti ina na. Tanabannog kanaw ang nagpaburas iti prutas da. Anya ti kayat nasawan? Agid data siyak trabaho? Ha! Naglaingan ngay! Apay adi ka pa'y lamapan nagkao. Rabin! Madmaditi bagik, Mami. Mangan kayo latan. Amen ka nga ron agao ta mabisinak. Bakit? Manganton ano mabisin mo. Wala, mapantuma mga ni jay kusina no kayat natimangan. Anya ay tinaluto ama sila. Amo no anya ti inluto na. Tanapanak ijay ayan ni Tintin. Naimbagan ka rin, saka na. Naimbaganan. Imbaglaki din tanalaing timang ngilot. Iso anay sublitin nablas. Aso optisa na. Ayusan ti plane ticket ta, bro. Makaawid tan iji Pinas adin na oras. Saan pa'y kumabro? Nabita pa'y laang dito eh. Sika ano, maudi ka pa nga waray adan plane ticket mo. Ay, nagbitan dito eh, bro. Kaya't mo ka di manan ti agsakit? O di agbati ka. Ay, nagpartak kanto mo't anang itrabaho ka dagiti amin a papaylista. Agbati ka nga ron no kayat mo. Ngam sayang ti plane ticket mo. Sikan timang bayad iti ticket mo no mauli ka. Saanan ati kumpanya. Ha? Ay, day takin din. Sapay nangina ti plane ticket. Imbagta nakita ka manang. Limabas itay dagiti abalayan mo. Nasa uni manang biti ang masakit ka no ni Juliet. Kun kat. Nabanbanog nga ben, idi imay dito eh. Nadlaw ko nga min idisimbang pat. Ngam pinaglabada pa'y. Napananda ka di, taapay ang pinanawan dati anak ko ang masakit. Kasla napan man ni manang biti ijab abangan ni Tintin na kwarto manang. Sige nga Rod, tamapanak di tayan ti anak ko. Ang mga noanyabat tin tinapasamak na. Jak pa'y nakita rimrimwar manipod idisimbang pat manang. Saan anak katrang katiri daw da? Umunagak, taimbaga ni Tanya nga awanda. Anak! Juliet! Ayan mo! Juliet! Nanang. Iti day jaya kwarto ti ayan na. Inakman ilukat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas, anapaulwan, managing bubuko. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan, managing bubukod. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan anak katrang katiri daw da? Umunagak,
Taimbaga ni Tanya nga awanda. Anak! Juliet! Ayan mo! Juliet! Iti dayjay a kwarto ti ayan na. Inak ilukat. Imbaglakit din ta imayak. Kasanaw no jak imay. Maulang ka na palamin. Nalablabasit ti rupa amken. Ay na, nagbara ka anak ko. Aguray, ta inak mangala itilugan, ta ipan kay di ospital. Yak ka ba lang ti magna? Agpatulong ak iti driver. Kano adda maayabak akaaruba yu ditoy. Sige, tamapan ako na anak ko. Awan pa'y mataglabas alugan. Nakapsot kan maulaw ti anak ko. Pinaibayan da ti anak ko. Aguray, ta umawag iti driver ti tricycle manang. Alaman nga ron ading ko. Masapol nga ipan ko adagos ti anak ko di ospital. Aday ta manang. Adan na ayabak. Umayon ditoy. Adapay ko makadwa ti driver amang bagkat iti anak ko. Ala, mangibaunak manang. Ado ti mayat at tumulong ditoy. Ay nahagyaman ak una ay ading ko. Ay, adda tamatlangan dito'y Pilipinas, bro. Intalumuganan, tapno makadanon ta adagos iji lugar tayo. Magagaranak mo na yun. Saan nga amo ti asawa masimmangpat kan dito'y Pinas? Sorpresag ti asawak. Mailiwak unay kinkwanan. Ala, mapantagluganan, tapno makadanon ta dagos. Madamdama, ang datan iji lugar tayo. Mabit lang ti biyahe. Mas daaw dalagid din no sumungad ta. Ta saan ta nga impakaam mo ti isasangpet ta. Darsem nga rod, intan aglugan di tabos. Sika ka din day ta, Jeffrey? Apay, nagbaliw ka di tirupak, ta dinak mabigbig. Ay, intaray nga min ni manang supya ni Juliet iji ospital. Hospital ko nam? Apay, anyat na pasamak. Idi simmangpet ni Juliet anabambanawg. Pinaglaban ni mamem. Idi kuan nagsakit. Sada pinanawan di tabalayaw. Sa dinong ospital tinang ipanandakin ko ana. Iti kaasit gan dito yung ospital. Mabankan, tapno tulungam ni katugangam. San pa'y makapag na ni Juliet idi impanda iji ospital. O sige, mapanak ka ron iti ospital. Masapo lang makitak ti asawak. Intan ijay balay tamasakit ni Juliet. Masakit? Agsakit gayam ti danga. Anya nga ti aramidat kan kwa na. Tapno maibalas ko ti pan nakablas ti saka. O may mo pagsasawan. Ngamsan mo akabilan. Tamangan no agpulong kin ni Jeffrey. Kat madaksan ta. Sapay plano ko mga ipungot tapno makabalas ha? Amangan no agpulong. Wan no malaw-anam. Kat dakdakas ti mapasamak. Mabayag pa nga ta ni Jeffrey iti abroad, nana? Mabayag dayjay. Tanabiit pa'y anagpawit iti kwarta. Saan ko nga itad kin ni Juliet ti kunana nga itad ko? Lukas ta? Awan apulos ti kwarta ni Juliet. Aywan kayam. Malagip ko. Gimatang nga ta, iti agas na. Kumusta ni Juliet nanang? Adakan barok. Ada dita kwarto. Inak gumatang iti agas barok. Ayan ti reseta ti doktor, ta siya akong timapan gumatang. Naparparta ka kamag na. Alangarod barok. Mapadak iti ayan ni Juliet tanakapsot. Anya ka diti imbaga ti doktor sakit na. Tipos sadya imbaga ti doktor. Ala, ingka ngarudan gumatang tagsubli ak iti ayan na. Sige nanang, darasag timapan, tapno makasubli ak adagos. Ayan ti masakit abakas. Sarong karak man mo eh. Dahita nakalukat ak kwarto ti ayan na. Sumrakalat ta dita. Inak man kablaawan ti masakit at taga-away. Awan mo tao dito.
Apay ko mga awan. Adda di ta pinanawak idirimwarak. Awan ti tao dito, inana. No awan di ta. Napananan. Nagawid nga ta. Apa yan, Juliet? Anyat na pasamak. Adakan. Pudno ka di ti makit-kita kan mga ko a boses mo. Imbaglakit din ta pinagawid na kami adagos. Kung nakasorpresahan ka, ngam siyak mati sinorpresam. Nakapsot ka na sang patak. Imbag tay may ninanang iji balayo. Iso tinangyag kanyak dito ospital. Napanan ka di da, mami. Kaapay asaan nga isuda tinangyagkin ka dito eh. Jak amo tinapananda. Tadi damot imbaga kanyak idi pimanaw da. Masakit ka a pinanawan da. Mapanak iji balay. Pagpalawag ida tinaramidakin ka. Pay amon. Tinapatag. Maimbag anak dito ospital. Ngam. Jakon kaya ti agawid iji balayo, Jeffrey. Nanang, pakibantay yu biit ni Juliet. Taaglilin na wag kami kada mami kan daddy. Padasan tayo ti uminom iti saan onay anasangar nga arak, nana. Naimas da ito ay tapang babae nga arak. Mayat day ta. Tapang babae nga arak. Madasag man mati uminom. Adda kayo dito yung aging inom. Idin to taadda iti ospital ni Juliet. Binaybayan nyo ti asawak, mami. Adda kan iho. Anya jay kunam. Ospital. Kunak no nagawid ni Juliet. Simangpat kagaya man, Sir Jeffrey. No saan nga imay ni katugangak. Jak amuno niya tinapasama ka ni ti asawak, mami. Saan nga mo ang masakit ni Juliet? Idi awan dito balay. Sinapol yok ma. Saan kat nga adda kayo dito nga ag-happy-happy? Si mangput kagaya man, iho. Api nga agdardaras ka. Papanamon. Iti ospital, daddy. Apay pinaybayan nyo ang naidalit ni Juliet. Di man na inasikaso, kabayatan ang nagsakit. Di mami, ako mati nang asikaso ken kuwana. Imbaon nyo kumaa, daddy. Saan karon akayat ni Juliet ti agawi dito inton maimbagan? Ije ka di away ti pagawidan na? Mga bangak iti apartment iti asidag ti trabahok. Agyan kayo iti apartment. Kasano kami kan ni mami? Itid ko amin ang masapulyo. Ngam di yung impatag ti asawak. Dakastan bakit? Kuna ni Jeffrey, ngagyan na kanon iti apartment edi asidag ti trabaho na. Anya, kasanutan. Sapay ni Jeffrey ti pagtataudan namin ang masapsapul ta. Apay kano adida impatag, tinapatag kan kwa na. Kapos siguro ti kinaagom ta, ad-adan ang mapukawan ta. Kasanuno din natan ikan iti kwarta, tanimutan Juliet ti pangtadan na iti sweldo na. Limot nga mintintin ti pamaysam. Anya nga ita, idi na igalis, isukid din ti kanayin mo asarungkaran, idin tabi na ibayam ni Juliet. Uray sika, mayat kamat nga iso ti maasawa ko man ni Jeffrey. Adamat gayam trabaho ni Juliet ijay lugar da. Uray gayam away laeng tayan da. Dakkel ti mapaglaklakwan da, nuaglako na iti prutas da. Kumusta kan, my love? Imbaglakit din. Tas saan kan anapusyaw? So may saya aton tiriknak, my love. Nang runa ita, tadakan akadwami kan ni nanang. Bantayan ka, aginggat maimbagan ka. Ket apaman ang maimbagan ka. Iti apartment nga sidag ti trabaho ti pagyanantan. Ngam na awan trabaho. Mapantamot iji balay mi ha. Sayang mo ti trabaho iji away. Ti mga sikaso kadagiti mulmula a prutas. Matungpal ti kayat ti ay-ayat. Agyaman ak unay kan ka, my love. Sayang ngamin dagiti prutas iji away no mabaybayan. Kaasimat ni nanang ang mga sikaso. Mangtangdan ta iti kadwa na ang mga sikaso.
Sayang mat nga agpaiso dagiti mulayo. Kasanuta pa'y itaan. Idinaimbagan ni Juliet. Nagyandan nga agpaiso iti apartment. Nadamag ko, ang naglawagayam ti nakaimulaan lang iti prutas na. Nakalgayam ti mapaglaklakwan da. Lukas niya panagaapit. Un nga ron. Uray gayam away lang ti ayanda. At dagayam kinabak ng ichay. Impagarup ta nga adu ti kwarta ni Tintin ngem ni Juliet. Kaputa da trabaho na. Ti adal gayam ti tagtagibas sitenta. At dagayam sa nikwada. Numan pa'y ijay away ti ayanday ta kinabak ng. Kinulaapan na ta. Ti kinamanagim bubukod ta. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyendaan. Mabalin ka di apautangan nakpay lang iti kwartam, tawanan kwartak, balasang ko. Pautangan? Pangalaam ngay iti pagbayad mo. Kat di nakagsamot tan ik-ikan ni Jeffrey iti kwarta. Kan, limasin iti dayjay abakas. Ay kuha agbayad ak tumula ang basang. Ladingitak, ngam sa anak nga agpautang, itinamnamaag asaan ang makabayad. Nang runa, tadi na kun pampansinan ti anak yo. Apaya di nakapampansinan ako ng basang. Day tatipod no. Kaslaan da sakit ko ang makaakar. Mabuisitak iti anak yo. Sige, ditakan. Oh, nagsaya atak idikan ko na. Ita, kastamot dun. Ay una yan, nagmadimot gayam ti kababalin na. Ado dagiti nalaum a prutas. Intayo mo't pasyaran da daddy kan mami. Nabayag basitan adita pinasyar ida. Kayat mo ang mapantag pa siya rijay, my love? Juan, san arumbang apapasan dagiti naganak. No nakabasol daman, pakawanam ida. Sa anak ka nagkamalian ang pilikan ka kas asawa. Nakasingsingpot ka. Rumbang laang ang makikapyata kadakwada. Taadan ton apo ko da. Anyat ko nam? Addan ton apo ko da? Pudno timbagak. Adoy. Kita am ti pregnancy test kit. Positive. Agbalin ako nga ama. Agyaman ako na apo. Nala, intangarod ibaga kadadadi kan mami. Anyat ko nam? Umututang ka kanitintin ngam ininsulto na ka. Kasta nga ron, nagsaya atak idikan ko na. Jak impagarop anagalas gayam ti ukali da dya babae. Imbes ko maan ni Juliet ko mga miniliti na si Kasom. Saan kat anay jay a babae? Dap paak nga ron ti babawik. No apay at tinarigagayak aday jay tagpalin a manugang. Sana nakatrang katiri daw. Umunag kayo latan. Naimbag nga daw yo, Daddy. Mami, imay kami pimasyar ka ni Jeffrey. Ay nahaitaman pa yan nako. Imbag man. Agyaman kayo ka ni Juliet. Dadak kala sorpresa na kada kayo. Iso tinang ibaga nga umay kami. Tapno ibaga naman ti sorpresa na. Anya ka di da ito ay Juliet. Agbalin kayon a lolo kan lola. Agdadagsan akon mami. Daddy. Ay na, sorpresa nga agpaiso tayo. Nagsaya tayo. Juliet, kaya't mitagkid daw iti pamakawan. Gapo iti kinamad iti ugalimi iti kalabas balas. Skantumot na dalya tintinti. Lipatan tayong tinaglabas, mami. Daddy, ti masakbayan ti intay isaganaan, tamanayunan ti pamilya tayo. Masapol nga ron ngagsinublat kami kini abalayan ang mga awir iti apo ko mi. Ay, mapadasakton ti mangisalay ti apo ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Managim bubukon, dito'y drama tayo.
Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.